Emagoroba engiya omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omousingo egena rituko riao riabeire ritoereru kegima na nene kwabeire gokwegokia ase okobwatia emeroberio ye rituko ria rero ekero rire rituko ria Jumanne chitariki ikomi nomo chi'omotienyi o kane omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na isato nekero bono ogotakanwa kw'abakori emeremo b'eserekari kogendererete koreta okong'usa okonene ase abananchi Chingaki omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto abeire kagoesokia na gokwanera eng'ana eyio. Chingaki chingiya ekero yaragire ense eyemo ya bono mogoroba, ekero ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanyie buna narayia aya kobwaterana nabasaki baito twakwariganirie ase enchera ere y'oboikeranu. Inyora buna ase ensemo ere ya Facebook nigo oragenderere gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, Ase omotandao Twitter nabo gotoitwetera at Ndizi TV News boigo osange ekerengererio kiao naintwe goetera ase enamba ere ase escreen yao. Ritang'ani kegima tiga toranyore egati aria ngwariganeretie ase enchera ere y'obweng'e. Bankagegetwe atagororetwe, emiaka ebere yaetire, etomete ase ebiusi kinyacheki tokomboete abamura saba. Eamate eyemo korwa sububo korera oboene bwabo bw'okomoina ise oyio oberire ase engendu etani omotienyi oyomo kobwatikana nokong'usanana kw'oboremo. The two people who have been in charge of the, uh, the, the mortuary, I've sent them away today. Babere kobutwa emeremo ase engendu ya KTRH na omogavana bw'ecounty ya Kisii kobwatikana nobokoreri obobe. Consequently, the PG nominates the following members to, the, to lead our team in this process. Abachumbe batano na babere ba Kenya Kwanza gochorwa ase ogochia koraa chinkwana echio chirakoreke gati y'eserekari na ensemo eria ekwamireria serikari. Ayio amo nayande amange omwanche omorigereria ngokwarigania erio ngomanye ase enchera ere y'oboikeranu erieta riane Evelyn Osero, ekero tokobwatanana nere Joshua Outa kwenekia buna agoikeire ase ensemo y'ebimanyererio. Ngokwarigania toyachake ase oboikeranu korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase omogavana bw'ekaunti eye Paul Simba Arati, rituko ria rero aba kagokora etaaro goika ase engendu y'enyagetari ya KTRH ase erio korigereria obokoreri bw'ensemo eyio magega Y'eng'ana gose y'amang'ana koranda buna obokoreri bw'engendu eyio nigo bore obobe kegima ase okogacha emebere, na Arati nigo aikerana ase ayio, na abwo bagakobuta abakori emeremo banene babere ase ensemo eyio egento ateba buna mbachie gokora amaonchorerio, erio koenekia obokoreri bore oboikeranu. Omoriki oito Ndemo Stephen noroboti orwo ase oboime. Amatuko a bwango iga, omochando bw'agati y'emebere y'aba basirire nigo yabeire gegosareka eng'ana yairera omogavana o Kisii goika ase enkendo enyagetari ya Kisii Referral. In the last 3-4 days there was an uproar about the status of our mortuary. Our intelligence that we have been doing since that time has pointed towards what I would call sabotage that was intentional to try and show our governor to be inefficient. However, we have taken that negative publicity positively and we have started putting changes that are going to make a big difference starting today. Gaki, ngosaba amaabera ase chifamiri chiria chiabwate obororo obonge. Abang'ina baria nkobatebia ng'aki nabarora, pole, nkeri gocha koirorereka na daktari ase aya lasima abe kama aria arosigwe, omonto narente ande ng'aki egekoba agiya mpaka nonya na abanto nabo bakonywa nonya na echae ime. Kagokwana nabariki b'amang'ana amayia, Arati nigo aenekirie buna gati y'abateneneri b'engendu eyio nigo babeire nobworo na obokoreri obobe ase egasi, ase babere babo baakwe ekaramu emambia ya rero. Lakini ntokonyara omonto okure naende tonyare koa chifamiri emechando y'okorengereria. Abanto konya bagokora egasi iga iga nabaserire rero, nabaserire bonsi. Abagaka abwo ba nabwo abwo twabasokeigwe bagende buya, bagende buya. Ebakorusia nonya na omonto osire nyagitari iga iga, bamobeka na ebitambaa bionsi ne chimattress emachine ime. Enateba bagende, ekiagera nabo bagwonchoka bamanywe nonya na esitima amaiga naende, ng'a ebirengererio biabo ng'aki bagusaria risimba erieta. Gati ye chinchera chi'okorongeria obokoreri ase engendu eyio, nigo eserekari y'ecounty yakorire amaonchorerio ase abakoreri na obokoreri ase enyagetari eyio, ase abanto basemigwe koira gati y'emebere emegeni ase chingendu chinde, okoba KTRH nigo ebwate amabaga 52 na abere oka y'okogacha emebere. Na directly ng'aki emochari eria enkoro, abanto bonsi pi bakoretwe nabasikari, nkorosigwa ere, emebere ebekwe ororo, chifridge chikore egasi. Namoiraneria iga iga, namotebirie chimashini chionsi pi lasima chikore ki? Chikore egasi. Igo daktari, maate egari and I am directing immediately renovation yaanse in another one month egento keria kere tokore. Emochari eichire ase bono iga. Ntagete ng'aki chimochari ne chinyinge tobwate. Mobasa koreta abanto iga iga basirire babekwe esimiti igoro mpaka amakonda anse gosoka korwa korwa ase omobere. Tiga torende emebere eria. Korwa iga ase engendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo omogavana bw'ecounty ya Kisii Simba Arati anyarire kwenaki buna amaonchoreria amanene anyare koba ase obokoreri bw'engendu eye ensemo eye ase aegenete buna emechando yabeire ororo ase amatuko amaega tegochi koba ororo ase amatuko are bosio. Koripoteria Ndizi TV korwa iga ase engendu ya KTRH, erieta riane Ndemo Stephen. Mbuya mono omoriki oito Ndemo Stephen ase oroboti oro roikeranu. Togotigana nayo nigo omobere bw'omosacha oyomo korwa ase ensemo ya Sugubo oberire ase engendu etani egeka ki'omotienyi oyomo kobwatikana nokong'usanana kw'amang'ana y'oboremo korwa ase eamate. Na bono nigo eamate ya nyagusira yabere gegwesokia na kogania oboene kororokana erio kobaa ribaga riokomoenia oyomwabo. Omoriki oito Josephat Amisi namange. Ekenyoro negiasubuge gegotoka ime y'ewodi ya Nyacheki, getaseni kia Ndizi TV, gekerana ase enka ya Nyagosira, Abeli Ong'era Omwega, oyio otaranyara koba gakwenigwa goetania omotenyi oyomo onyare koba gokoera. Chinyomba nkagagetwe atagororetwe, emiaka ebere yaetire, etomete ase ebiosi kinyacheki tokomboete abamura saba, na tata na mama. Tata agarwara, agakwa. Tata ogundire mocheri are, okorire eme. Omotienyi oyomo ne chiwiki ibere. Buna inche nkabwate emiaka almost 50, ekoti onde yachete nkaiga egatotagorera, tokagenda emarket aria nabo tomenyete na mpaka abachokoro mbare ororo, omogaka orwarire osirire. Achete akarwara, agasira, mochari are, bono nigo okong'usana na kore ororo kifamilia ng'a tari gotugutwa ase oboremo boria bwaye ase atagoreretwe korwa, abagoteba ng'a achie gotugutwa ase emonga eyio yarenge. Ogundeire mocheri gaki ase amabera, oyo nomogaka one oiga iga naiboretwe, bono bare komoroka ng'a omomenyi. Korende omochando bw'okong'usana nang'ai onyarete koba ogochakera? Eyio bono omomura oyio omonene ekero are korwa chinamba minus totamanyete, Akarua ororo akayerikera omomura oyo Abeli ongire omwega, ng'a neyaye, eyio etario etarenge borimo bwaye. Emonga eyio bono iga buna momura ominto achete gosira, nero bo efamiri ya late Mogire oyio ore omomura omonene, bagoteba ng'a agende koenigwa ase emonga eyio ere mamincha ya ng'a ta borimo tari borimo bwaye, na oborimo bwarenge bono botigarete buna emonga. Bogocha goakanwa, yaani bogocha goatananwa ase abamura batano. Aba batangete omwaka tatugutu ne chikasini chiaito, abande bare Amerika, ntomaeti esababu bagotobunia, oboremo nobwaito. Bagoteba ng'a tata tatugutwa ororo, ng'a achie gotugutwa emonga, na emonga tari boremo bwaye ateretwe na sokoro na maokoro, na ekenyoro gionsi nabo kiamwatete oboremo bwaye iga agwo. Yamate eyio boigo nigo yatebire yanyare koba gekorinwa aane ne burial permit, erinde banyare koba bakomwenia omwanchwa obo. Eria kabere, burial permit. Bagakana baterugwa gochia ase marehemu, eyio etanya korugwa mpaka bono, naende riswali ndiri ng'a inki gekogera permit egokanwa, ekiagera nere right omonto aegwe epermit ase agochi gotugutwa aro, eyio namatari mang'ana baria bakorwa epermit. Twagendire ase omosabuchifu nonya burial permit ekorikwa, batukani ng'a mbari koyerwa. It's now a month and each week plus. Omogaka are mochari. Nonya nabo, enka eyio nigo yanyare koba ekwera ebitambokero aa gati yabo, koeneke ng'a banyare koba bagotarera abisi y'omo DCC anene bwe sub-county ya Nyamache. Burial permit buna yatangirwe iga, twatemire konyeboria korwa ase ase DC. DC nachete iga chiarenge tarehe kumi na tano, na ebatalioni enene sana ya abanto korwa ofisi korwa Lands, bagateba ng'a ng'a bakorire egento ekio, lakini kiarenge ekabarabu ng'a Bateba oborimo batagete ng'a ase agochia gotugutwa, ng'a ndogoro iga aria. Bono ekere DC akoborigwa, yakorwa econdition gochia ase omo sub chief ng'a arike, naende a indicate inse ng'a ase agochia gotugutwa, yagochia gotugutwa ase aka piece akwo karenge kemonga rogoro, akwo katarenge eportion yaye. Bono nigo enka eyio yanyare koba gekoboria Eserekari enyare koba egoesoanania, erio koenekia buna yanyare koba gekwenyorera oboene, omogaka Abeli ong'era anyare koba gakwenigwa ase enchera y'amasikani. Gaki motokonye, twarorire obororo, ntwanya koria chinyomba chionsi bagatagora, embwate bakabachukuru, bono oro totumbaine nyacheki nabo tomenyete gaki. Eserekari enye ere ororo, na baria bo na binto binde bionsi biria bire concerned, tafadhali togosaba ng'a mobe incline, motobwate ring'ana eri iga, oboene bororekane omogaka anyare konyora ase agotuga. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekenyoro gia Subugo, egegotoka ime ye ward ya Nyacheki, ime ye constituency ya Bobasi, ime ye county ya Kisii, Lieutenant Josephat Amese. Mbuya mono omoriki oito Josephat Amisi ase oroboti ororekanu kobwatikana nokomentekana kw'ebikore bi'abanto goita, ogosarigwa kw'abana naboigo gokururwa kw'abanto nigo bono ekeombe kia Solidarity Foundation kiabeire gekorwa moegerio ase abamenyi b'ebunge ya Kitutu Chache North ime y'ekaunti ya Kisii kobwatikana nogwetanga korwa ase amabayo. Esnas Nyaramba noyomo bwa baria bakwegerera oboene bwa mwanyabanto Ase aboria abanto koenekia buna nkobwatia bare chinchera chiria chigwenerete, erio gwetanga korwa ase obosaria buna obwo. Omoriki oito Job Manki noroboti orwo ase oboime. Magega y'ogokina gw'ekerengo ki'abanto bakwerusia amagima abo, ogotacherwa nse kw'abana, naboigo chisegi chi'egenka, nigo ekiombe gia International Solidarity Foundation keira egetambo kerokia ki'ogosemia abamenyi b'ensemo ya Nyaigwa Esabukaunti ya Marani, ekaunti ya Kisii. Kenyoro naintwe tonyare koborania ng'a ng'aki togokora, tonyare gokora emechando eye yatokire ase Kitutu Chache North iga iga Marani. Mochando omotang'ani oyio ore ogosarigwa gose ogotacherwa inse kw'abana abaiseke na abamura, riachire konyora kwane ng'a abamura nabarabwo nkonyora bare bagosarigwa, na onde taiyo ogokwana. Egia kabere na esegi ya nyomba. Eyio yabeire enyinga ase Marani Sub-county nero egendererete gotiira. Omwegereri bw'oboene bwa Mwanyabanto Esnas Nyaramba nagikeria ogokina kw'ebikoro buna ebio. Ase amang'ana ng'ina ya defilement, kera omonto otigaire omwana ng'ina omwana oye. Rora omwana oria onyarebe otagete gochia gosaria ng'ina omwana ogo. Kera omonto atu airane ase Nyasaye twagame twensi because ase bono yaikeire ni kama it is a problem koba ye community. Nasaba eamate gocha amo Erinde korwania ebikoro buna ebi, na abaibori korenda abana babo. Eserekari yaito, aba chief baito, assistant chiefs, anyumba kumi, community policing tobwaterane ng'a ekero omonto akorire rigoso ase ecommunity ntokomobisa, tobwaterane korwa kera chinsemo. Omokonyi bw'omogambi esub-location ya Megogo, elocation ya Megogo Cleophas Bosire, Narua ekuro entindi gochia ase baria baratoke namamocho y'okounereria abana oboene bwabo, buna mbachie koirerwa egetambo kero egetindi. Onye kwabeire nomwana ore inse y'emiaka ikomi na ebere, gwasibirwe misi otari kweberera. Between emiaka ikomi na ebere mpaka ikomi na sita, egesibo kiao nabo geko range between emiaka 20 na sarasini. Igo egebwate negesusuro ekenene sana ase abanto nkobakurera ng'a monto onde bwensi tabasa koba goattempt gokora gokora egento kenge buna ekio gia sexual assault gose ogotwonga abana. Ensemo ya baria baikerana ase amaegerio ayio, mbagokera obosemi banyora, na goteba mbochie kobakonya anene mono kogendereria eamate. Twasomigwe igoro yo okoripoti amang'ana ya abana ekero basarigwe, nonya na omong'ina ekero asarigwe. Igo twabwenerete komenya na obwanchani ase chinyomba, twatebererania, neba nyomba togosoa ase erumu twanyora ntwanchaine. Naende kero kende ogotoma abana chinsa chiaerire, tonyare koba togotiga, Twatoma abana ekero chinsa chire boronge, nario batanyore amang'ana buna ayio inchera buna aya twasomigwa gender based violence. Ase abamenyi basabwa goaka oroboti ase abagambi na abanyanyimbo, ekero egekoro gi'okounereria oboene bwa Mwanyabanto kiabeire, naboigo goaka oroboti ase enamba eye. Tina amato otumekere common iga ere 1196 eyemo eyemo kianda isano emo. Ekero okorika enamba eyio konya okorika erieta riago konya okorika gose na emessage ng'iki kiabeire, teri gotoretera ng'aki okorokwa unless aye omene ogokorika erieta riago naende teri gotoa namba yao ya simu. Lakini ogotorikera ekenyoro, onyore gose nyaigwa iga egoteba ng'a got inde nyaigwa omochie o nyarebe, omochibu nyarebe, omochie o nyarebe egento eke ntoki kiabeire. So twachicha mpaka omochie oria twanyara gokonya omwana oria, onde atamaeti ng'a ning'o otokora ki? Ning'o ototoma gocha ororo. Korwa ase ekenyoro kia Nyaigwa, esabu-county ya Marani, ecounty ya Kisii, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono omoriki oito Job Maangi ase oroboti oro roikeranu. Togotigana nayo nigo omoriki obotambe ase ekeombe gekorigereria obokoreri bw'ecounty ya Kisii Rachel Tundo aborire omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati kwangoyia omoroberio bw'okobwatoka amarieta y'abakori emeremo embeo gokwana chingaki echio Otundo nigo ateire buna eng'ana eye nigo etenenetie emeroberio emenge iyo y'eserekari ime y'ecounty ya Kisii, gento ateire buna nigo gekoirania magega amagenderero y'ecounty ya Kisii. Otundo, Secretary ya Gusii Governors Ward, igo ntagete goteba ng'a egavana nakora what we call staff audit and it took a lot of time gokora egasi eyio. After akorire staff audit, bono totagete either natotebi ng'a Natotebetie ng'a there were ghost workers who are above around 1300. Riria natotebie ng'a what has he done to the ghost workers, ng'aki akeliniri e payroll ya ng'ana, how much has he saved and, and what has he done with the savings or what is he intending to do with the savings so that we can be able to understand where we are going. Ekiagera bono audit yakoretwe, chibesa chiakanetwe was a lot of money because he said ng'a baria bagokora the audit firm that was doing the job, bare goakana 10, 10 million. Bono we want to see value of that 10 million. Irenga twaseviri eh, after having spent 10 million and more, how much have we saved? We want to understand, etukonyara gotebia abanto baito ng'aki where are we moving to? Because at the moment ebinto bikirete we are not understanding what is going on. Bono totagete ko understanding ng'a egasi tiga ekorwa naende egavana tiga amanye ng'a bono by this time goika up his game ase ogokora egasi because it is time for him to deliver ebinto bato promiseti now we want to see them being done in as much as a country etabwati chibesa chire chinke that little money that comes how much has it done we also want to understand what is going on. Omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo ateire buna eserekari yaye nerengete korwa obokoreri bore obuya mateni ataiyo gokwana gose gokwanera okonyorwa kw'emesaara y'abakori emeremo b'eserekari. Ruto nigo ateba buna okonyorwa okwo nase engencho y'okoenekia buna eserekari yabeire gegoakana amateni onsi ase ateba buna tibari gochia gwancha Obokoreri bw'eserekari korwa gochia ase abanainchi ikobwatikana namatheni. Nigo atebire boigo buna ogoakanwa kw'ebango ngochia gokeigwa ase chinsemo ao ao erio korwa chingaki chinyororo gochia ase abanainchi ase ogoakana ebango yabo erio komenta ase ogokinia amagenderero ime y'ense ya Kenya. We are well on course in running a stable economy that is not dependent on unnecessary excessive uh, borrowing. It is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner. All I assure the country is this, the commitment I made that we are not going to borrow money to spend on recurrent expenditure, including salaries. We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to uh, carry out our recurrent expenditure using our own resources. And we have moved our fiscal deficit to 5.7%. Our target is to take it to 5% next year and 4.4% the following year so that we can work within the parameters of the resources that have, uh, we can raise as we grow our own tax revenue. There are some taxes we certainly are going to reduce in the coming uh, budget because some of the taxes are punitive and they actually encourage uh, more dodging than paying and compliance so that we can make it much more easy for citizens, corporates, and all the people that work with us to comply. Ababwatani korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo baterire buna nigo bagochia koraa ense ya Kenya ase okobwatia richiko ri'ekatiba erio koenekia obokoreri bore oboikeranu ase abananchi. Gokwana ase egeikaro ase enyomba y'oborai ya State House ime omochie o Nairobi nigo baenekia gochia kobwaterana neserekari ase okobokia uchumi aboigo amabaga gose koenana amabaga y'emeremo gochia ase abasae Naende negokeyia amagori y'ebinto. Nigo boigo bateire ng'a tibagochia gwancha ensemo eria ekwamereria eserekari kobairania magega ase emiaka yaetire. Nonya nabo nigo abachumbe batano na babere abwo bakobwatania abachumbe naboigo abaseneta baba bagochorwa abwo barachie koraa ase egeikaro gie chingwana egati y'ensemo eria ekwamereria eserekari amo neserekari. The parliamentary group agreed with the president on the need to govern the country in accordance with the constitution and the rule of law. Appreciating that the constitution of Kenya gives parliament the singular mandate of resolving all issues that are of concern to the people of Kenya. The parliamentary group meeting agreed with the president on a parliamentary bipartisan approach in resolving such matters. The parliamentary group reaffirms our commitment to the rule of law and constitutionalism and appreciates the role of the opposition to oversight and criticize government. However, as a PG, we affirm our support to the efforts made by this government on policies that are geared towards stabilizing our economy, lowering the cost of living, creating jobs and incomes for majority of our people and ensuring inclusive growth because that is a contract that the Kenya Kwanza Alliance signed with the people of Kenya. As a PG also, we resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the cor corruption-ridden consumption sub uh, subsidies, irresponsible borrowing and gross fiscal mismanagement through the state capture. Omorai bw'abake ase ebunge enene Opiyo Wandayi nigo amochirie eserekari kobwatikana nobotumeki obobe bw'enibo ase keria agoteba buna nakio kiaireire ense ya Kenya kogenderera gotaka naboigo uchumi gokong'a. Gokwanera igoro yokonyorwa kw'emesara y'abakori emeremo b'eserekari, Wandayi nigo amochirie eserekari ase ogoteba buna tibarochi ase chibesa echi chiachire buna nonya ne chibesa chi'obokoreri ase chikaunti nchirabwatokwa, egento baganirie eserekari korigereria eng'ana eyio na koenekia buna chibesa echionkororokana chire ase chigotumeka erio korwa obokoreri bore obwororo gose obwaime kegima ase abananchi. We did raise an alarm over the financial catastrophe uh, building up in the country with indications that we are facing bankruptcy as inflation reaches new highs, food prices skyrocket, and the country's finances dry up. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government and priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at the Mwanche omorigereria goikera iga iga bono noo ngokoorera amayia y'ense eyemo ase enchera ere y'oboikeranu, korende chikoraga chinsa isato, ayamo nayande amange nochia koyanyora naende ase enchera ere y'oboikeranu, ekero notwarera buna ekomiti eria etenerete amang'ana y'obokoreri ase Assembly ya Kisii, nigo bachaka egeikaro rituko ria rero ki'ogotegerera igoro y'ogwetigwa gose okorusigwa aroro kw'ensemo eria etenerete obokoreri bw'eserekari y'ecounty gose public service. Bono mwanche omorigereria, genderera gotwara oborigereria bore obuya ase emerobero yonsi, ase ensemo ya Facebook tonyare goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao Twitter at Ndizi TV News erio togenderere gosanga amange. Erieta riane Evelyn Osero, twabwaterana nere Joshua Uta kwenekia goikeire ase ensemo yeimenyererio, twara oborigereria bore obuya.